Aitäh, Toomas! Ja tõepoolest, ei ole just kõige tavalisem tööpäev sotsiaalministrina. Aga kui Toomas mu käest eile küsis, et kas kokkuleppe siia tulekuks on ikkagi jõus, siis loomulikult ma ütlesin talle jah, sest kui peaks olema põhjust ja võimalust moodustada järgmist valitsust, ärme ruttame ka sündmustest liiga palju ette, siis kui see põhjus tekib, kui see võimalus tekib, siis kindlasti peaks see valitsus olema ka näoga tööandjate poole ja kui on kokku lepitud, et konverentsile esinema tullakse, siis loomulikult need kokkulepped peavad ka pidama. Aga täna ma räägin ühest asjast, mis suure tõenäosusega saab olema järgmise valitsuse väga tõsine sotsiaalpoliitika reform ja see tegeleb ühe meie kõige suurema kasutamata ressursiga, milleks minu hinnangul on need inimesed, kes on meie seas, meie kõrval, me tihti neid ei märkagi, sest kõikide nende erivajadused ei paista välja ja need on inimesed, kelle töövõime on vähenenud. Tänases mõistes võib neid ka nimetada töövõimetuspensioneideks. No selle slaidil, kus on üldised Eesti tööturu näitajad, ei ole teie jaoks mingit uudist. Siin selle jõnksuna on näha selgelt kriisimõju, aga kõik muu on üsna niimoodi ootuspärane. Millele ma juhiks tähelepanu või mille ma paluks meelde jätta, on hõivatute arv 621 000 ja töötute arv, mis on siis langenud eelmise aasta lõpuks 59 000. Ja nüüd, kui me paneme siia kõrvale hoopis teise nurgal slaidi, mis näitab seda, kui suur on töövõimetus pensionäride hulk ühiskonnas, siis ma usun, et neid kahte slaidi kõrvutades mõistame me kõik, et kui ikkagi 6 aastaga 2,26 korda töövõimetus pensionäride arv kasvab, siis midagi on sellel pildil valesti küll. Majandusministeerium, Majanduskommunikatsiooniministeerium on teinud tööturu prognoosi, mille hinnang on, et aastatel 2011 kui 2019 on tööturule vaja juurde cirka 140 000 uut inimest. Kõik see on teie jaoks, ma arvan, väga hästi tuttav, et kuigi meil on valdkondi, kus on veel jätkuvalt ka tööpuudus, siis tööjõupuudus kummitab meid enam kui varem. Töövõimetuspensionäride arv 99 400 ja kui me ei tee mitte midagi, siis see kasvab aastaks 2020 129 000. Ja nüüd ma valusin teil meelde jätta selle numbri 621 000 on meil töötajaid kokku. No 100 000 sinna kõrvale, see on väga suur proportsioon. Ametis olev peaminister kindlasti tooks võrdlusena kohe midagi OECD-st. Võin öelda, et OECD-ga 1,5-kordne vahe ja Eesti kahjuks. Nendest töövõimetuspensionäridest 2/3 on tööturult eemal, 1/3 töötab, aga nendest 2/3, kes on eemal, 2/3 soovib tööd teha. Nii et potentsiaali, huvi, soovi tegelikult on. Ja väga positiivne on ka see, et me viisime läbi küsitluse, kus küsitesime ka tööandjaid ja ka tööandjatest 2/3 on valmis erivajadustega inimest palkamist kaalum. Aga siin on ka objektiivsed tõkked ja nendeni jõuame me õige pea. Kui me räägime töövõimetuspensionäridest, kui me räägime erivajadustega inimestest, siis meil kohe tekib kõigil mingi ettekujutus, mingi visuaalpilt ja need visuaalpildid on umbes sellised nagu siin ekraanil, et kas inimesed on kuulmispuudega, liikumispuudega, nägemispuudega või vaimupuudega. Aga kui me vaatame seda töövõimetus pensionäride 100 000, siis sellest 100 000 ligikaudu 1/3 on tegelikult üldse mitte puuded, vaid on psüühikahäired. Teine väga suur grupp ei ole samuti mitte klassikalises mõttes ja kindlasti mitte nähtav puue, vaid on luu- ja liigese haigused. Ja need on tegelikult inimesed, kellel võib olla töövõime langenud, aga kellel ta ei ole kindlasti langenud sel määral, et ta põhimõtteliselt takistaks töö tegemist. Mis siis pahasti on? Võiks ju öelda, et meil on töökäte puudus ja tööajude puudus ühel poolt. Inimesed on ka justkui olemas, teid on
sellest 66 000 töövõimetuspensionist, kes ei tööta, 2/3 tahaks tööle tulla, üle 40 000, mis siis on valesti? Ja valesti on see, et tegelikult praegune korraldus on otse öeldes passiivne. Ta on passiivne selles mõttes, et inimene, kellel töövõime langeb, läheb sotsiaalkindlustusametisse, talle määratakse töövõime kaoprotsent ja kogu see lahendus inimese jaoks on see, et vastavalt sellele protsendile makstakse siis iga kuu, mitte küll enam luugist, aga pangaarvele mingi summa raha. Ja no väga niimoodi laias laastus öeldes sellega suhe riigiga lõpeb. Aga mida need inimesed sooviksid? Need inimesed tegelikult ise sooviksid ja ma usun, et ka ühiskond sooviks, et need inimesed, kes tahavad ise olla aktiivsed, mitte ainult tööelus, vaid ka ühiskonnaelus laiemalt, et neile need võimalused pakutaks. Ja seetõttu kindlasti on praeguse süsteemi väga suureks probleemiks see, et ei pakuta konkreetseid lahendusi, neid inimesi ei adresseerita eraldi ka tööturumeetmetes ja rehabilitatsiooniteenused, mida tervise parandamiseks pakutakse, nende jaoks on lihtsalt liiga vähe raha. Mis muutub? Kõige olulisem nii rahaliselt kui ka olemuslikult on see, et töötukassa, kes saab selleks asutuseks, kes asub nendele inimestele lahendusi pakkuma, saab pakkuda spetsiaalseid töömeetmeid, mis on kõik orienteeritud töö leidmiseks. Ma arvan, et tööandjate vaatevinklist kindlasti on kõige huvitavam see, et kui te teate, et teil on kaks muidu täiesti võrdset töötaja kandidaati ja te teate, et ühe puhul on näiteks kuulmispuue, mis eeldab konverentsitehnikat, eeldab, et see tehnika, mis meil siin praegu kasutusel on, oleks ühenduses keskkõrva implantaatidega, mis maksab seal, ma arvan, see ühendus suurusjärgus tuhandeid eurosid. Kui te teate, et teil on kaks võrdset kandidaati, aga ühe palkamine maksab tuhandeid eurosid, siis iga majanduslikult mõtlev inimene tunnetab, et seal on vahe sees. Meie soov on see vahe ära kaotada, et teil tõesti oleks kaks võrdset kandidaati sel puhul ja töötukassal saab olema tulevikus võimalus 100%-liselt need kulud tööandjale kompenseerida. Ka praegu muuses on see võimalus olemas, praegu on see protsent kuni 75%. Ma innustaksin ka praegu tööandjaid seda kasutama, aga need võimalused avarduvad väga oluliselt selle reformi käigus. Ja teine väga suur blokk on investeerimine inimeste tervisesse. Me teame, et rehabilitatsiooniteenuseid Eestis pakutakse liiga vähe ja see tööealiste grupp, keda tegelikult, kes on selle reformi sihtmärk või kes on teie potentsiaalsed töötajad, nende hulk, nendes rehabilitatsiooniteenuse saajate hulgas on üsna väike, ta on seal kuskil neljandiku juures. Suurem osa läheb lastele ja eakatele ja ka kindlasti põhjusega laste ja eakate tervise parandamine on kindlasti oluline, aga nüüd me tõstame selle rehabilitatsiooniteenuse tööealistele nii-öelda üldisest potist välja ja me suurendame seda võimalust kordades. Et see aastaeelarve maht kasvab ligikaudu 2 miljonilt ligikaudu 6 miljonile. Ja abivahendid, mille alla käivad nii kuuldeaparaadid, millest ma juba rääksin, kui ka proteesid, kui ka näiteks ratastoolid, aga ka palju lihtsamad asjad, ka teatud tingimustel käimistallad, kui inimesel on see ette nähtud. Ka sellist asjad, mida te kindlasti tavaolukorras ei märkakski, ka selliseid asju saab tulevikus märksa paremini ja selle läbi inimeste töövõime kindlasti paraneb. Nüüd, kuidas me selleni jõuame? Kõige põhimõttelisem muudatus lisaks sellele, et me pakume uusi teenuseid, on see, millise pilguga me inimeste poole vaatame. Me ei taha inimeste poole vaadata enam selliselt, et me mõõdame inimese probleemi suurust, paneme protsendi ja selle protsendi järel ulatame kassast või maksame arvele mingi kindla summa raha ja siis unustame selle suhte. Me tahame inimesele reaalselt pakkuda lahendust. Ja see on muidugi üks jagu suur väljakutse töötukassale, kes selle ülesandeks saab, aga selle lahenduse pakkumise peamine osa on see, et vesteldakse inimesega, selgitatakse välja, millised töötegemised on tema jaoks takistatud,
aga millega ta saab suurepäraselt hakkama, millist tööd ta pigem ei tahaks teha, sest see on tema jaoks näiteks füüsiliselt liiga kurnav, aga millisest tööst oleks väga hästi võimeline. Jälle ei taha sugugi tuua selliseid stigmatiseerivaid näiteid, sest nii nagu me teame, nii nagu meid kõiki siin saalis, me oleme kõik erinevad. Täpselt samamoodi on kõik erinevad need inimesed, kes on töövõimetuspensionärid. Ei ole nii, et kui neil on ühendav tegur nägemispuude või liikumispuude näol, siis ka kõik muud parameetrid oleks neil sarnased. Kindlasti mitte. Aga näitena siiski, et üldiselt ei ole väga põhjust eeldada, et oleks väga palju kontoritöid, mida ei oleks võimalik teha liikumispuudega inimesel. Jah, on vaja selleks rajada ligipääs, jah, on vaja ehitada töökohas välja invaVC, teatud juhtudel, kui see liikumispuu eeldab ratastoolis liikumist, aga põhimõtteliselt arvutiga töötamine, tänases mõttes töökohal töötamine ei tohiks olla liikumispuudega inimesel takistatud. Samamoodi kuulmispuudega väga paljusitel töökohtadel ei tohiks olla välistatud. Kindlasti on ameteid, kuhu mõni üks või teine füüsiline puue pigem takistust üldse ei oma. Aga nendel inimestel on raskem tööle tulla, neil on tööandjadel on lisakulutus, et need inimesed saaksid töökohal liigelda või toime tulla või spetsiaalselt kuvarit on vaja. Ja just seda lahendust me pakumegi, et me saame ka sellesse nüüd investeerima hakata. See, et tulevikus me ei maksa mitte töövõimetus pensioni, vaid töövõime toetust, iseenesest suurt pilti liiga palju ei muuda. Küll aga hakkab töövõime toetus teatud määral sõltuma inimese sissetulekust ja eeldus on, et kui inimene on erinevate meetmete abiga aidatud sinnamaani, et ta teenib juba rohkem kui vabariigi keskmine, siis me küll jätkame talle teenuste pakkumist, kui ta neid vajab. Aga me enam töövõimetuspensionit kui sellist talle ei maksa. Ja seda me oleme arutanud väga põhjalikult ka sihtgruppi esindajatega ja me oleme jõudnud konsensuseni, et kui me tahame aidata võimalikult paljusid, siis see on kindlasti väga kulukas ja me peame suutma fokusseerida neid vahendeid, mis maksumaksja meile usaldanud on. Ja antud juhul muidugi väga suur osa nendest vahenditest on Euroopa maksumaksja poolt meile usaldatud. Samuti tuleb kõigile neile, kes tervise hinnangu järgi suudavad töötada, tulevad ka aktiivsusnõuded. Seni töövõimetuspensionäril aktiivsusnõuded ei olnud. Need aktiivsusnõuded peaks olema tulevikus siis motivaatoriks, et inimesed ka ise usku endasse kasvataksid, ise ka soovi ja proovi avaldaksid tööd otsida ja aktiivsusnõuded klassikalises mõttes on meile ju hästi teada töötukassast, ka töötutele me ju aktiivsusnõudeid rakendame. Ja loomulik teistmidi ei saakski on see, et lähenemine peab olema terviklik ja ühest kohast töötukassa on see koht, kuhu inimene läheb ja väga põhimõtteline on see, et töötukassa asub pakkuma lahendusi, mitte lihtsalt määrama protsenti ja kirjutama kassast välja raha. Kindlasti on siin saalis väga palju inimesi, keda huvitab ka reformi rahaline mõju. Ja see on nüüd see makropilt, mida see tähendab ühiskonnale. Kuigi ma ütleks, et tegelikult palju suurem võit ei ole mitte see kahe joone vahe, siin kus praegune süsteem kasvatab kulud lakke musta joonena ja uue süsteemi puhul on võimalik siis see katkendjoone tase ja see on üsna konservatiivne prognoos saavutada, siis tegelikult selle reformi kõige suurem võit on tervem ühiskond. Tervem selles mõttes, et meil on vähem inimesi, kes sõltuvad ainult toetustest ja rohkem inimesi, kes ise oma enese toimetulekut tagavad, kes oma peres on leiva lauale toojad, kelle ühiskondlik aktiivsus läbi selle, et nad saavad ka tööelus osaleda, kindlasti kasvab ja kelle enesetunne kindlasti kasvab. Meil on rohkem inimesi kaasatud. Ja ma arvan, et see on ühtviisi makromõttes jätkusuutlik või kestlik, kui moodsa sõnaga öelda, ja teispidi äärmiselt inimlik. Ja ma juba nimetasin ka, et ega heas plaanist üksi on vähe, kui on hea plaan ja palju raha, siis on õnnestumise tõenäosus märksa suurem.
Me oleme valitsuses planeerinud selle reformi elluviimiseks ligi 200 miljonit Euroopa Liidu vahendeid. Loomulikult me peame arvestama, et peale 2020. aastat meil on olemas siis võimekus ka ise neid teenuseid edasi pakkuda. Ma tänan teid, sellega ma lõpetan ja lõpetuseks ma jätan ekraanile selle sõnumi, et erivajadustega inimestes on Eesti ühiskonnas suur potentsiaal ja ma usun, et kui me tööandjate nõudluspoole ja selle potentsiaalselt Eesti ühiskonna sees oleva tööjõu pakkumise poole kokku toome, siis me muutume ühiskonnana päris kindlasti tervemaks. Aitäh teile!